Esto de aquí es una mini fogata. Y si quieres aprender a hacerla, quédate que te lo explico. Lo primero que haremos es dos boquetes tal que así. Colocaremos un cubo con lava, pizarra profunda y una maceta. Ahora rompemos aquí, colocamos un dispensador y dentro del dispensador el soporte para armaduras. Y detrás del dispensador quitamos esto, ponemos bloque de redstone y como veis ya sale directamente el fuego. Ahora simplemente quitamos esto y ponemos tierra. Y como veis ya queda listo, es súper sencillo de hacer. Si quieres aprender más trucos de decoración, sígueme para no perdértelo. Chao, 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 chao.